Si atu i bia kan van ruah dingmi hi hlanlio CNA nih rak bochanmi le rak rinh tlak taktakmi Thatci i a u si. Hika hin a umnak khua Hriangkhan ah ka rak phan le tonnak caan zong amah he caan ṭha kan van hmuh caah kan i lawm tuk. Cun hika lei i rak a ṭhumi hi Siaci Siangkung a si. Hriangkhan khua caan saupi Siaci a ṭuan hnuah atu hi a pensen cangmi a si. Le kan pathum in hika hin biaruah ding hi a tam ngai tutan ah hin a ruang cu hika kan pa hi hlanlio minung lawng si loin hlaphuah zongah a rak thiam taktakmi si. Cun a hlaphuahmi zong hi a hla ṭha lawngte an si. Cun kan Laimi chung zongah rak sak pengmi le mino tampi nih Lailam zongah kan rak hman lengmangmi hla pawl kha a hla phuahmi pawl an rak si. A hla pawl zong zei ka ti la, reaction phun khin kan van tuah lai, react kan van tuah lai i songbook he a hla zong kan chuah lai. Cun a hla a sullam pawl zong kha kan van hal ṭhan lai. A ruang cu kan Lai ah kan Lai miphun ah hi bantukin hlaphuah a thiammi minung tampi G Biak Nawl te hna cun minthang kan i neihmi pawl hna he an kan nunpi ti hna lo. Asinain hika hin kan pa nih nungdam tein a mithmai kan van hmuh khawh. Cun hi a hlaphuahmi konglam vialte zong kha biaruahnak le kherhhlainak kan van tuah lai. Cun tutan ah hin kei he hin cun a voikhatnak kan i hmuh ton a si caah hin bihal awk tete zong he tlamtling in ka theih lomi tampi um lai caah khan hika lei ah Siaci Siangkung nih amah nih khan okay, bia kha a van hal deuh lai, amah i a hmuh tonmi pawl kha van hal deuh lai. Cun hika hin amah chungkhar ṭhutdir ning, cun a kumkhua siseh, cun fa a neih ning pawl, fa zeizah dah neih ti pawl kha hmasa cem ah biahalnak kan van neih hmasa lai. Le atu hi ka pa, kum zeizah dah na si, cun chungkhar khuasa pa zeizah dah nan si, na fale hna teh pa zeizah dah an si, tu fa na neihmi ah? Tu keimah ka kum hi 73 ka phan cang. Le ka fale hi minung paruk an si. Nu pahnih, pa pali an si. Le pa pahnih nih hika Hriangkhan khua ah hin an kan umpi. Le pakhat cu inn dang a chuak le a hniangpa le tiin kan um le a hniangpa zong cu nupi a nei ve le fa zong pahnih a nei ve, tu le pahnih hika he kai umpi. Cun a dang ka fanu sile pakhat cu Falam ah a cinan hmu pa hen um le Falam an um. Cun nu pakhat kha US ah kan khuami pa Dar Len Hmung nih a ṭhit le US an um. Cun US a ummi a u pa Leng Awi kan ti le US a um ṭhiamṭhiam. Cu khawh cun upa cem hi Rencung kan ti le Rencung cu atu hi Denmark ah a um lio a si ve. Si. Macun pakhat na min tling khi vang kan chimpiak ta lam. Hawi hlan ka min tling cu Chan Er ti a rak si. Sinain kan pupa lio ah hin Er ti si loin Er ti tu khi a rak si le atu chan ah hin Er in a kal le si. Zeicahtiah kan pi kan pu hi sa that tawnmi sakapmi an rak si. Bawi le lam le chun le tha khan he a rak larmi kan si le sabuh a er tawnmi an rak si caah khan kan chan lai lio ahcun sabuh kan rak er ve caah cun chan er tinak kha rak si. Le a ping in a chuak cang le chan er in a chuak. Chan er tu in a kal cang. Le kha ca khan tanghra ka cawn lio vei ah khan kha chan er lawng khan cun ka pa nih khan tuan ah tangkua ka kai lio ah a rak ka thih tak le kha tikah khan kan no lio te si tikah khan ka pa min kha chuan khan lo cun ka ti le ka pa min kha ka van chuan khan le. Ka pa min cu Ṭial Kam si le a kam kha ka van lak le Chan Er Kam tiin tanghra cami puai kan tuahnak veinak in khakha a kam kha kai thlakmi a si. Oh, na pa min kha nangmah min ah nai bun. Si, si. Le a hmasa bik ah keimah lei nih tlawmpal te van hal ta ko ning lo mu. Thatci he hin unau nan si tikah hin Thatci he hin unau chuak pa zeizah dah nan si? Pali panga kan si le pakhat nih a kan thi tak. Le pali kan tang le Thatci hi a hniang cem a si. Oh, Ka upa zong cu thong hnih le kum 19 khan Kalaymyo ah a kan thi tak. Cun ka naupa pakhat hi atu Hakha a um. Khi zei kan ti la Thuai Thuai myo ne zei kan ti la cu min sak ka van myo ne Ochozi mu zung ah khin rian a rak tuan le Thlantlang in Falam Tonzang in Falam in Hakha ah ai ṭhial le cucu atu zong hi Hakha ah pension a lak le a naupa zong cu um ve le atu hi kan upa le a hniangpa nih a kan thih tak le a nungmi pahnih te lawng kan tang le keimah le ka naupa Ngun Ṭhio Hakha ummi lawng kan tang cang. Ah, si hrim. Le Thatci cu ah Laimi nih cun a thei lo kan um lo. Le zei ka ti la Thatci hi CNA a rak luh ahhin zeitindah a rak luh tiah anmah cu a dirhtu an hei si le mu. Khi te pawl ah khin nangmah lei nih teh thazaang na rak pe maw? Hi khi nan rak cawlcangh lio hrawng ah hin. Aw, mai hi a hram in van chim ahcun tanghra cu kan pha dih nain A in awngmi kan um lo. B in kan awng. Kan upa bik belte a leng in a rak phi lengmang le mah khakha upadi tiang zong a rak phan. Le kha tikah khan keimah zong cawngsa khan ka hung lut ve. Le mah khan kan naupa atu Thatci hi college tanghra kha hong on tikah khan college ka kai ding kha kan duh. Hakha ummi pa hen kai ko seh kan ti. Kan upa nih san kan tlai lo tuk le kan zohkhenh kho la lo. Cucaah cu a leng tu in phi te seh rak kaiter lai ci tiah rak kan ti. Sinain anih kha tinṭan ah Rangoon ah Cenan tinṭan kha kai le makha karlak ah khan kan i cei le Hriangkhan khua ah degree a lami hi ahom an tam lo, pakhat hnih te lawng an si. Cucaah cun a hei on ko le mah khan cun a si khawh chung teh zohkhenh cu kan i zuam te ko la. Kan pathum te cun hei lahkhah te zong cu cozah lahkhah zong cu kan hlan ko cu kha ca khan kan kaiter ko la kan ti le makhan college kha kan kaiter. Le Rangoon Mandalay kai ding sinain a hawile nih an van sok nek le Mandalay kai lo in Rangoon tu ah khan a hawile he mah kha an kal le ka upa kir zong ah cun ziah nan rak kaiter ti zong ah a kan mawhchiat tuk lem lo. Hei ca tiah a kal ko cang hnu ah khan cun kan rian he si cu ti le a khan te khan kan pathum te khan kan i bawm. Kan ti nain a taktak ahcun kan u cem bikmi hi zeipaoh khua a ruatmi le a tuaktanmi a si tikah khan kan upa a nupi zong cu Wan Sui Salam ah kha si fawn le an pahnih in lakhan ei tikah a bik in anmah pahnih khan kan naupa hi cu an zohkhenh cem ko. A dang hi cu a bia le a hla le a hram awttu lawng kan rak si le a zohkhenhtu cu amah kha a hong si. Le kha ca khan makha a kai chungah khan a hong tlung theng bal lo. Rangoon ah cu um peng le zeitin a um zong kha kan hngal lo, kan vei lo. Le a leh hnu pi atu CNA hna an luh hnu an tuanbia kan tuak tik tu ahcun a Kachin ram hna he an rak kal cu, Thailand hna an kal cu, ti bantuk Sian ram hna an kal cu ti khan a hnu kha kan hei theih le cucu kan hei tuak tikah aw ram le miphun ca he a thinlung a rak pek hrimhrim hi college a kai hrim lio hrimhrim in Lai lei a rak tlun duh lonak zong hi khakha pe a rak si lai ti ceu hi kan hei a neh hnu pi kan fian ceu lawng khi si. Oh, le khi a kal hnu in voi khat nan i tong ti lo tinak a thih tiang ah. Tong. Kan i tong ko. A kal lai zong ah hin ka kal la ti zong khi a chim bak lo. Kei le bang cu khuate lei ummi ka si tikah ka naupa sin tu ahcun atu Hakha um ka timi pa Ngun Ṭhio sin tu cu a chim men lai. Le Thlantlang an um lio ah khan a hawile pawl he ralhnin te pawl, sikhar te pawl timi atu ka cing ti hna lo. Makala kha hlam ah Thlantlang ka kal zan te ah hi program kha an rak neih cia ka si le uico an rak that le mah cun ka vai ton ve. Ka naupa inn ah le zeihme mi an tuah ti le rawhrawmnak an tuah ko hi uico an that le tiah an hei ti le mah khan hlan in an i ceih sa viar cu a va si ko cang la le ka khan zan ahcun kan hei it ko le zing lei ah deihlan bak ah an tho le vuk an lo ko. Le ka van i ṭhangh tikah cun an um ti lo. Le khakha ka naupa sin tu ahcun bia zong cu an vai ruah pah ko la ti hi ka zumh. Le kei he lam khan cun makha a kalnak khan cun kan i tong lo nain Kachin ram mi tinṭan an va kai hnu vir viar an hong tlun lei tu ahcun kan khua zong ah voi hnih thum cu hong tlung le kan inn zong ah hong tlung le biaruahnak caan zong kan nei kho bak lo. Zeicahtiah a hawile nih an ngai tuk le thawng le pang le vei cu hal lengmang si tikah zan khu an dei le a upa keimah he zong kan chungkhar dang he zong biaruahnak caan pakhat hmanh kan rak nei kho lo le tikhan a thaizing ah an i thawh le khin herhnak ah khan kha lio khan cu ralkap nih rak ral tuk ka si tikah khan an kal lengmang le ton cu voi thum hrawng cu a tlun hnu kan i tong ko. A tlun ka te ah kan khuaram Rufiang ah khin Kachin ram in khin naka ram in Tonzang in Tidim in Falam in Thlantlang peng khi Ṭio tiva kam khin hong le kan khua Rufiang timi ah an rak phan le mah khan ka upa kha hong seh kan i tong la ti le mah cun Rufiang ah khuabawi tlang he khan kan kal le khuabawi tlang zong nih cun vok sum nga kha an i ken ve le Rufiang ah cun an thah le ka te kan thai thaw zong kha kan ei le mah khan an kan ngang kho ti lo le annih kha ciriang tu ah khin a let lei ah an rak kai chung le a hnu ah cuka rak ummi cu atu Solomon te hna cun a sin i a thimi pa Kok Kok Lian makhate pawl hna ka si kho kha hna pawl kha sen khat sen hnih lawng an rak si. Cu lio cu anih cu bo thum he khan Kachin ram khan a rak kir kha si le voi khatnak hrim ah khan kan rak i tong. Cu hnu zong ah cun kan khua khan voi hnih hrawng cu a rak tlung ti kha van chim duhmi si. A si hrim si hrim. A si tak. Le a thih ti thawng khi zeitindah nan rak nan rak theih khawh ning nan theih ning cang a si? A thih ning kong he kan thei bak lo. Mei hi a phunphun cun an chim lengmang le kei hi cu kei mizum he ka hmang lo le a si pek la lo ti lengmang kha si le vei i tlanglo ne hrawnghrang in an tlaih hna an von tlunpi hna timi hrawnghrang kha khika hrawnghrang kan hawikom hna le kan sianginn kaiṭi pawl hna nih khan an hei kan chim le tlangpi in Farrawn in Vanzang in Sopum in Thlantlang an luhpi hna le ti tiang lawng kha a si le Hakha lei ah an lanhpi hna. Lam ah khan Uk Lian Thang nih khan rang kha hruai piak le amah ka naupa nih khan rang kha hruai piak le Uk Lian Thang tu kha ai cit le cutin cun Hakha lei an lanhpi hna ti kha lawng kha kan theihmi kha si le khakha hnu paoh cu a zei kong hmanh kha kan theihmi um lo le mi bia zong in li le hrokhrawl kingken a phunphun an chim lengmang le khakha a ping le rawk kha rak si viar. Cuka kan hmuh ko khaka kan hmuh ko an ti. Kuku cu na kan hmuh ko hei ti bantuk a um ko la dah hei ti bantuk thong ah an thlak ko hna eh hei ti bantuk khan An chim lengmang le kan hlat lengmang tikah anih nih hngalh ko la an ti kan va hal. An hngal hlei lo anih nih hngalh ko la an ti. La ka te khan biavai vuan sawsawh khan um lengmang ko le kha ca khan a thi ko cang la can can cu a si kho lomi si ti zong ah khan keimah nih zong cun ka ti le ka u le ka nau le zong kha thatci hi a thi ko cang la hi can can hi ve a thawng kan theih lonak hi ve sullam a nei ti lo cucaah cun a lungtu dawn ko sih tiah Hakha ah kan unau pathum in kan i tong le ka rak ti hna le ka u le zong cun an ka hnatak pi lo. Zeicahtiah ram ṭha ko rih seh ti hnga le ṭha ko rih seh ti hmanh law zeitluk ṭhat hmanh ṭha seh law atu tiang a chuak ti lomi le a kong ṭha ṭhi thei lomi cu an thah si ko lai a thi ko lai ti kha ka ti peng hna le ka u le nih khan ka nau le nih an ka hnatlak pi ti lo le kha te khan lungdon zong cu don lo khan kan hei um le a hnu a hnu ah ram cu hong ṭha pah khan hong um le tingsing cozah a hong vei ti khan democracy phun khan cun kum nga te cu kan hong kal tikah khan maka chungah khan zeimatin thil cu um te la ti kha ka u le ka nau in cun an ruat le zeihmanh um hlei lo chuah hlei le a konglam theih kha um hlei lo kha ca khan a thi ko la hrim ah zei hnabei sei ding um lo kan ti le thong hnih le kum 18 kan phak tik tu kan cun a fale US ummi Denmark ummi pawl zong cu ka chimh chon hna le kha nan pathat a lung kan don lo ahcun si kho ti lo kan thinlung chungah a caam peng Kha ca khan kan hahdamnak ah kan philh thaunak zongah cang hram seh kum cu zat vialte kan tuar le kan tem le a konglam kan ruah kan khannak ah hin ngaihchiat lungfahnak a zual chin. Ca cun hi lung kan donhnak te tal nih hin maw kan di a kan riamter deuh le kan mitthli a kan hulter deuhnak a cannak hnga tiah khan ka fale kha ka chawnh hna le ah si ko cu te an ti le maka kha tawng hnih le 18 te khan a lung cu kan donh le a thi cang tiin ka rak ruahmi kha tuan hmanh rak donh dingmi an kan hnatlak pi lo caah khan si le ca cun zeitin a thi ti awk zong atu tiang hi kan hngal lo. Oh, le a lung tu cu hika hriangkhan ah hin nan Ha hriangkhan ah kan donh. Oh, le zeitindah a ca te nan a tuanbia nan theih khawh tawk ah a lungdonh ah hin nan ṭialmi tlawmpal tein na van A lungdonh hmuh lo khan cun ka kan upa cang le maka kha si si a lungdonh i van rel lo khan cun ka van hal ko lo le keimah zong ka va kal te la le mu si a tlangpi pakhat ah cun hi a thisen nih hin Lairam luatnak ca dingah tlang au peng ko seh timi kha cu ka van bahat mi te lawng si. Si hrim si hrim. Si si si. Si a thaci cu si a thih ning cang zong cu hohmanh nih biafiang fai nihin ni tiang theih cu a si lo. Le kan thinlung chung cio ah hin ahohmanh hi kan nih hna cu ngakchia te kan si nain a thi kho cio lo ti khan si. Tlangcung chokhlei par an ziam bang ka dawt val dang sin a liam hnu cu timi hla te kha a phuah le mi atu tiang kha maka hla te kha popular peng tu hi le mi hla te hi vei hi hla te lawng maw na rak phuah cun love song dang hna na phuah mi um maw cun ram hla zong na phuah mi um maw timi te kha ka van hal ta duh rih. Hla cu tam cu ka hei phuah lo. Va chuak cu fung kua hra hrawnghrang te kha cu ka hei phuah ve nain cuti ngai i a larmi khi a si theng lem lo. Nain tlangcung chokhlei timi tu kha cu Pathian nih thluachuah a pek vemi a si caah te si la khakha lawng kha a lar le a dang ka hla kha cu a lar lo le atu he a philh zong ka philh vial hna le tlangcung chokhlei lawng kha hawi hlan cem te ka rak tawnmi a si tikah khan ka no lio te rak si fawn tikah khan Mah khakha atu tiang hi kan thlam a cuang peng le a thiam zong ka thiam pengmi kha a si. Si le na rak phuah lio hin nangmah nih maw na rak sak maw asilo ahodah na rak fial? Ahohmanh ka rak fial hna lo mi high school ka um lio ah Hakha khan ka rak phuahmi si le mah kha hlan lio Minta le Mintami Wo Wo Wun Sui le Zo Won nih ngapali kan chi timi Zakhain ram ngapali kan chi timi ah lawng in ke an zahnak le an veinak le an hehhumnak le veinak vialte kha bioscope kha lio cu bioscope ti rak si le mah kan rak zohnak khan ka hong lawi le mah kha hla ti kha ka van phuahmi a si. Si ahcun hi hla na phuahmi hi a hramthok in na van chim ko le kan lungfiang. Sinain mi hla kan phuah tikah hin khansa chet timi kan thinlung ah a chuah lo ahcun hla he ṭuan khawh a si lo na ti bantukin zeite ke thla na rak a chuan khan le na rak ruah le hihi tlang cung chokhlei par an ziamhmi ka dawt val dang sin na kal na liam ni cu timi te kha a si tikah duhmi maw na rak nei maw asiloah uarmi maw na rak nei maw asiloah tuar ngaimi te kha maw na rak nei a cu dah lo ah cu mi hla hi kan sak tikah hin van ruah tikah hin kan thinlung a kan ṭawl pal ning kan tuak tikah zei thla na rak phuah hnawh duh si timi te kha van langhter ta law. Si. Hla hi a cheu ca cun khan sa che ngai an neimi an um. Cu a cheu cu nei theng lo i hla zong ṭawn khawh kha si le nupi ka neih hnu fa ka neih hnu zong han lapsong ka ṭawn ko. A lar lo la si. Si. Nan no lio kan ti cu nungak zong tlangval zong rak duh lio caan le duhmi cu pakhat hnih cu rak neih cio le vei a si tikah khan ka ka hla te kha ka rak phuahnak kha si le thinlung chungah cun duhmi rak neih tikah khan cun nupi ṭhit le kan hei za deuh hoi lo kan zat deuh hoi lo tikah kha kan duhmi hna nih khan aho cio nan si zongah va kha an in neih tak hna nupi kha an kan ṭhit tak cio ti bantuk khan a rak um tikah khan kan duhmi hna nih khan va kha an rak kan neih tak tikah aw ti khan thinlung chungah a um tikah khan maka ka hla ti kha maka ka hi phuahnak a chan cem cu a si. A bia zong an in let piak pah te mah hla khan. Bia lo ning a sak pah. Ah, se kan van na van ka dai lai lo vawlei dongh tiang ti kha si lo cu. A dai lai lo vawlei dongh tiang. Phunsang fa Phunsang fa nang he rolinnak cu timi kha rolin lo cu ti hna nan ti caah. Oh, ka dai lai lo ti si loin a dai lai a dai lai lo. Zeitik hmanh a dai ti lai lo. Kan chan chung kan thih hnu zongah va dai ti lai lo. Ah, mah a phuah a phuah tu pa nangmah bak ne phuah mi si le bak cu let bak hau. Lo cu ti kha si fawn lo. Sungkhun a sungkhun chin ti na sungkhun in kan caan ke kan hman ṭhan la kan rua bang hong tuai ṭhan law sungkhun in sungchin in kan caan kha hlan lio kan hman bantuk te kan hman ṭhan rih hnga ti na. Mati sia cun a hramthok in a hramthok khan tlawmpal te ka dai lai lo ti sa lo a dai lai lo vawlei dongh tiang phunsang fa nang he rolinnak cu ro kan rak linnak si cu. Oh, rolinnak rolin lo cu ti si lo cu kan i um lo le kan i tei lo le ti khi si lo kha ro kan rak linnak ngaknu tlangval kan rak si lio hi kan rak thutdirnak ka venak ro kan rak linnak kha zeitik ma dai ti la lo tinak kha. Si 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 a. Ka dawt dang sin na liam nu cun. Mah ka zawn te kha chikat te chawl no zei chawl no khia thut pha ok man khin chawl no cho zei lo zei kan ti la kan i din caan ahcun na chawl cu kan khia le thut pa kan hman Si si si. Bantuk khin chawl no khia thut pa ok man tang dan ok man khin na tla na tlak ti lo nang zei hmanh na si ti lo sala ti nak sala cha. Na khen tuk e. Cu ka dai la lo se lo. Oh. Chikkhat te ka zawn ah hin ka dai lai lo ti kha cu ai palh bak mi va si le mu. Rua bang tuai ṭhan timi cu kha lio ah hin hi bantuk hla he a rak um na rak phuah lio ah hin rua bang tuai ṭhan hei ti pawl hna he a rak phuah tu an um maw maw? Ai um zong ai um ko lai na ka hei hngal lo le. Na rak thei lo nangmah idea bak in na chuah mi si ko. Rua cu a tuai le a chuang chuak ṭhan lengmang mi cu hei ti le. Ho nih an ti ti zong cu ka rak thei lem lo. Sia ci bak na si. Oh, dawt hlei ah ti si lo. Eh. Dawt hlei cu Eh. Dawt hlei cu kutza ṭial nem tein ka hei tlai ko na na tein maw. An zuam lo zong ei chialmal tein a ṭha val dang he kutsi ai hna. Aw, cu tiang ka Mah hihi na hla hi a verse zeizah dah si? Varli si. Varli tiang. Ah. Si hrim si hrim. Caang linak lamot bang timi ah. Ah, tari lo ma cu ma ka son te cu na darling nge bia rak ngai ngai hlah maw ti awk Hakha nu hlah maw si anu bia kha lio hrawnghrang i na darling hi a va kan ruah ko tuah law zei bantuk dah rak si rengreng timi hi van theih awk ṭha hnga maw? Ke a si lem lo nak khan a zei bantuk kong ah cun thla si la na van chim nak cu. A sungno a nu bia ruangah timi te kha. Khakha cu a nu nih khan nan i um te ko la a caan a cut tikah cun ti kha si siang cu kan kai lio cu siang kai lio si tikah cun khakha nan i ṭhi um te ko la cu ti kha a rak ti na i khan si ti lo khan sianginn kan kai kar ah khan wa ka rak nei. Oh, va ka rak nei. Ka dai lai lo vawlei dong tiang phun sang fa nang he roling lo cun rua bang na tawi ṭhan ding cu si lo sungkhun in kan caan kan mang ṭhan. Um ta rih hmanh hika zawn te ah hin cucu na darling nih cun zei ka ti la an nu nih khati khan a rak ti ko na te khan va dang an neih tak le ke tuai bang in rak kir ṭhan seh law rua bang kan i tuai ṭhan ko lai kan tuai ṭhan ko la na van ti mi khi na na rak duh tuk hringhran ko maw ti ko oh Nungak tlangval cu i duh ne lo cu nu zong nih duh tuk pa zong nih duh tuk cio kan si ko cu. Oh. Kha hoi ning khan a kal kha si ko le kha cu punghman cio a si ko lai. Si si si. An ti kho cio lo le hla nan ti kho cio lo le. Si si ko cio. Oh. Ma Cu zong cu a si lo pakhat hmanh si lo. Lamat mang dawtnak hrifek lo cu a ca a fawi ka rak ti tawn kha. Atu caan hi dawtnak hrifek lo a cahnak cu kan phan cang hi ti simi kha phundang in van kan ti piak than to si hrim bak an ti. Oh. Kan caan kan mang ṭhan lai. Lamhawt bang dawtnak hrifek lo cu a ca a fawi ka rak ti tawn kha. Atu caan hi dawtnak hrifek lo a cahnak caan cu kan phan cang ai. Biadang pi bak an rak an kalpi dih cang. Ah si. Ah na rak mak hringhran ko mah hi hla na rak phuah hi cu. Mah cucu na darling na phuah hnawhchan mi nu nih hin teh mah hi hla hi a ka phuah hnawhchan a ka phuah hnawh ko timi khi a rak i thei maw? Thei hnga ma thei lo dak. An hei ruah lo ruah lo. Thei zong thei ko thei lo zong si kho le. Si a anmah kan dah si ve cang le ruah ko ti sa. Rak thei si lo cu a kir men ko nga ti ok in. Oh. A kir kir bak ok si ko hi cu a bial hla le a hla lawng si loin country a kal ning pungsan hrim kha a rak i dawh tuk. Le a biafang na hmanmi zong kha a rak ṭha tuk. Le atu ah nangmah bak na phuahtu na si le a bia na hman ding hna kha atu i an van sak ṭhanmi pawl ah khan cun tampi kha van i dang. Le hmailei ah atu i a van kan zohtu hna zong nih atu kan pa van chim bantuk khan ka dai lai lo ti si loin a dai lai lo a dai lai lo timi kha a rak si cun biadang tete zong ah khan a dik lo a van timi riak a van tuahmi pawl zong kha van ka hin van kan van i fiang hna la le amah i a phuahmi bak khan hmailei ah cun sak khawh kan van i zuam cio hna lai ti kha van chim ka duh.